1829년 미국으로 거슬러 올라갑니다. 당시 새로운 기계의 등장으로 인해 산업 폐기물을 재활용하는 것이 가능해졌고 그 폐기물은 바로 면화 생산 후 남은 면화씨였습니다. 이 면화씨에서 추출한 기름을 램프의 연료나 기계의 윤활제로 사용했었습니다. 하지만 옥수수 배아에서도 기름을 추출하는 방법을 발명했고 이후 대량으로 뽑아낼 수 있다는 것을 확인하게 됩니다. 사실 옥수수 배아는 그 전까지만 해도 옥수수 정제 과정에서 그냥 버려지는 쓰레기에 불과했습니다. 하지만 식용기름으로 추출하는 것이 가능해지면서 1898년 옥수수로 만든 식용유는 상업적으로 사용되기 시작했습니다. Okay, so we went from zero in 1865 to 80 grams a day. Now let me just say, this is an infinite increase in vegetable oil consumption. That makes this the single greatest change to nutrition in all of history. I don't think anything else can even begin to compare. A third of our diet is coming out of factories that make these oils.